Ar draws y dŵr i'r ynys werdd, lle unwaith eto mae criw o Gymru wedi dewis cystadlu yn y rali boblogaidd yma. Wedi lanio'n saff yn dros le, taith fach i Rali Wexford ar gyfer cofrestru, scrutineering a lawnsiad swyddogol y rali yng nghanol y dre. Un o'r reini sy'n eisoes wedi cystadlu yno eleni yn ei Escort Mark II yw Neil Williams. Mae'n i ma'n ôl yn July a gathen ni good result mynd ni, so wedi gobeithio'r un beth rhywbeth gen ma'n ôl. A cyfalu yna'n yn eitha tricky lenni, a blwyddyn eitha, wyn nhw'n eitha gloi, chymod? A wedi slow na lawr bach, a so mae'n eitha mwy tricky, chymod? A mae'n lle ma'n eitha cas, so wedi fel dewis y teis, bydd obviously bach y lottery nawr. So mae'n rhywbeth beth yw bob un yma, so gen i weld yma. Ni'n edrych mlaen i heddi, tro cynta mas ers 6 mis gyda Wash. Mae'n sych, so mae hwnna'n gwrdd, dechrau da i ni, a gobeithio mynd trwy heddi nawr, a wedyn mae'r stages bach yn mwy siwtyd i'r car fori, a gawn ni weld. Wel, ni wedi cael engine y wy yn o'r rali hyn, so ni'n gobeithio nawr top 3 yn y dwrnod gynta, a push wedyn fori. Mae'r ymwodau, wel, mae wedi bod bwrw glaw yn o'r trwy'r nos, mae'n sychu mas with y gloi, ni'n credu teir soft yn y ffrant a bach o inter ar y bac, a go for it. Felly bant â nhw, ac yn arwen y ffordd ar y cymal cyntaf Darrian, ond nid un washi allunos, ond y ffefryn lleol James Stafford, yn nabod y cymalau fel cefn i law. Y Cymro Damian Cole neu Focus Rally byd oedd yn ail, eiliad yn unig yn yr afach na Stafford, a rhwngddo nhw oedd y frwydr ar y brig am y 3 chymal cyntaf. Nath washi ddarganfod eitha cynnar ei fod wedi wneud y penderfyniad anghywir wrth ddewis teias y bore, gan fod y cymalau wedi sychu tipyn yn gyflymach nag oedd e'n disgwyl. 6 cyflymau siomedig oedd wedi'r 3 chymal. Dim yn bell y tu ôl iddo oedd Neil Williams ac Eirig Davies yn yr Escort. Neil a washi yn cael gwmws yr un amser ar yr ail gymal. Roedd Gareth James a Elfyn Evans wedi cael cychwyn cyson, y peiriant Millington yn canu. Escort Jason Roche yw hwn yn mynd heibo i Darrian John Stafford sy'n amlwg ddim yn iach. Ac yr un oedd y stori arweinydd y rali, James Stafford, wedi chwythu head gasket i Darrian e. Ac roedd hyn yn golygu mai Damian Cole oedd arweinydd newydd y rali. Ond erbyn hyn, oedd washi wedi cael cyfle i newid teias y Darrian, ac oedd allunos yn hedfan. Ail gyflymau Damian Cole ar y 2 gymal nesaf, ac yn brwydro nôl wedi siom y bore. Yr un oedd yn wir i Neil Williams yn yr Escort, fe hefyd yn darganfod mwy o gyflymdra wedi gwasanaeth, ac yn dringo'r tabl yr holl ffordd lan i'r bedwaredd safle erbyn diwedd y dydd. Ond oedd y rali yn dechrau dangos i danedd. Erbyn diwedd y diwrnod cyntaf, oedd 27 car allan. Hyd yn oed y ceir diogelwch yn mynd go wyth. Ond dyma'r ffordd i droi rownd os ych chi mewn hast. Wedi diwrnod agoriadol digon anodd, roedd Gareth James a Elfyn Evans lan i'r drydydd safle ar 10 allan o bawb, a drydydd yn ei dosbarth. 2 arall oedd yn hapus ac yn cadw'n obeithiol oedd washi allunos. Diwedd y diwrnod gynta, ni'n ail, a wedi cael bach o'n look yn bore, teir's wrong, ond mynd amdani fori. Ie, diwrnod da, cymal diwetha ddim yn neis. Falch do mas o hwnna, rili, so fori edrych mlaen. Wel, popeth yn mynd yn gwrdd ar y car. Car'n edrych yn dda, unos a Geraint yn ei dda ar ei gili. Mynd i'n hanner yn ei lan. Os dalydd y towyn sych, popeth yn mynd iawn, a dal bach o pressure nhw. Gobeithio neu mistake, a popeth yn iawn. Peiriannydd washi'n hapus. Un arall digon bodlon tra'n gwasanaethu'r Escort oedd Neil Williams. Wel ar funud, ni'n newid y discs back, mae bach o warp yn un nhw, so newid par o gofan yma. Popeth arall yn mynd yn iawn yn lyd yma. Wel, ei gobeithio aros ymlaen yn y clas, na job gyntaf yma. Seith rhywbeth overall yn rali, chymod y bach yn bonus i fi fynd, ond just carw fynd nawr, it's a finish nawr, gobeithio ni. Bore yma, cymalau mor gloi, wedyn slip yn bore yma. So do, athyn ni cwbl o heart-stopping moments yn gwed, ond i pwysio ar y pace na, mae rhaid cael am y llun yma. Yn y bore, yr un oedd y stori. Damian Cole cyflyma ar gymal cynta'r dydd, ond roedd washi reit ar ei gotau, dim ond eiliad y tu ôl. A Neil yn drydydd, y Cymru'n dangos y ffordd i'r Gwyddelod. Gyda Gareth a Steff hefyd yn mynd yn dda, 7 cyflyma o nhw peth cynta.
Ond erbyn cymal 11, oedd na broblem gyda Ford Focus Damian Cole. Ac oedd washi ar dan, a fe ath e heibio Cole ar y cymal. Ac yn gwynto buddigoliaeth, ond trychineb i washi a llunos. Peiriant newydd sbon y Darrian yn chwythu ar y cymal nesaf. Wel, oedd yn mynd dda. 2 cymal gynta, gret. Trydydd un wedyn, dython ni rhwng cornel a welon ni Cole a ni'n meddwl beth sy'n digwydd a dach chi'n mynd excited. Oedd wedi cael problem â clutch. So o'n i nôl i munud wedyn o wyniaeth a wedyn nath yr engine. Just out of the blue, just un o'r pethau sy'n digwydd. So, ar ochr yr hewl o'n ni. Byddwn ni nôl, just tro nesaf, banol gobeithio. Ar gymal 14, ath pethau o ddrwg i wath i Damian Cole. Anghofiodd fod y brec llaw arno ar ddechrau'r cymal a collodd 20 eiliad. A Williams felly yn cael yr amser cyflyma ac yn cwpla rali cynta neu ddosbarth ac ail wych allan o bawb. When i siarad ddo, when i moyn just cael result, just benni'r rali yna. When i heddiw just cael y clas, unrhyw beth overall fy bonus. I benni le ni wedi benni, mae'n just ffantastig. Ffili credu peth i gwiriwyr, diwrnod mor anodd, gyflym, pwysedd ar ni'n trwy dydd, goffon ni fynd o peth cyntaf bore yma tan y diwedd, achos neu byddwn ni'n cwmpo nôl, ond mor fach i benni ail. Mas yn Iwerddon, mae mor anodd, mae'r boes mor gyflym yma, locals wastod yn mynd yn galed, so nari a lapis. 2 arall oedd yn dathlu, Gareth a Steff. Cynta nosbarth iddyn nhw hefyd, a 9 allan o bawb. Llongyfarchiadau, boys. Ond yn ennill, Rali Wexford 2010 ei gyflymdra ar y diwrnod cyntaf wedi bod yn digon iddo ennill yn gyffyrddus yn y diwedd. Damian Cole o Abergyfenni, a'i gyd-arwr Craig Drew. The first overseas driver to win the rally for 20 years, and the last one was another Welshman, Jeff Kitney, in his Darrians, so it's quite good to follow in his footsteps 20 years on.